ala tola mahinale hinale tanola ye jaba donkolu marile nala sonda ambena anna wala dadamna adakundo fayda tele daman teminendo anka kumasbo sidata anka busoli suya bera denen kana kone annada yira kafoko ay falame ma kafoko karako bulebule okoro kuma mul dafane an kuma da wole kan aluye an kuma ne kuma mul dafane kan wole kɔfɛ an ko dogolelu be men ni do tɛ kelen ni kunal bɛɛ fana busoli suya do le di o kosɔn a fɔra k'a fɔ ko busoli suya lo karako bulebule o kɛra fɔlɔma di karako bulebule o ma sɔsɔ o kɛra filanan di karako dɔ sanɛ o kɔrɔ mul dɔ sanɛ men dɔ sara kɛli ɲɛ o fana an ka o ɲɛfɔ ani mul karako tambo o kɔrɔ le o ma dɔ sa de o dafabali le tora o kɛra le fasa ye kɔnɔ a dafabali le tɛrɛ o le kɛra naaninan de a lolunan o le ye karako dɔ sanɛ dafabali fana di karako dafabali dɔ sanɛ o le y'o fana di o le kɛra a lolunan de bon bisa o ye busoli suya dɔ de di o le ye wɔɔrɔnan de fayida o le tɔgɔ k'a fɔ ko busoli kɛ ka bɛn kɛbaa kan ma wala kɛbaatɔ kan ale tuluma lɔ kuma nin n'a ka ɲa kɛbaa kan wala kɛbaatɔ kan n'i ko ko n bɛna a gbasi ni mɔdi alabɔ kuma fɛ n bɛna gbasili kala fayida o le kan fɔla a bɛna a gbasi o rɔ n bɛna gbasili kala fana a fɔ ne o la fɔlila nɔ ko o n'a gbasila i bɛna a gbasi ele bɛna gbasili kala ele bɛ kɛbaa di fana hali bi a fɔ ne ele la fɔlila nin lɔ kɔni n bɛ gbasi nɛ n'u ko k'a fɔ ko n bɛna gbasi yalɔ n bɛna a gbasi ani n bɛna gbasi ala la mɛn ka ɲa de n bɛna gbasi o kɔrɔ n bɛ na gbasi la o tɔ ma fɔ ye o kɔrɔ kɛbaa tɔ ma fɔ o rɔ kɔni kɛbaa tɔ o le ko k'ale gbasi nɛ i bɛna gbasi o kɔrɔ ele le yɛrɛ fana gbasi nɛ o de ele mɛ ko kɛnɛ ele la o de kɔni ele ma a kɛ de kɔni a kɛ ni ele la a bɛna gbasi fana o kɔrɔ le k'a fɔ ko mɔ sabanan o mɔ gbɛrɛ o ko kɛnɛ o le la kɔni ale yɛrɛ ma kɛ de o rɔ danfarabɔ mɛn ye kɛbaa kan ni kɛbaatɔ kan tɛ o kɔrɔ mɛn b'a fɔ kɛbaa la fɔlila nɔ o le tɔ k'a fɔ ko kɛbaa kan kɔni mɛ ko kɛnɛ mɛn na mɛn b'a fɔ o la fɔlila nɔ a fɔla o le ma ko kɛbaatɔ kan o rɔ n'an ka o jateminɛ n'ala sɔnna an tɛ se k'a ɲɛ a ko kumasogo suya saba bɛɛ ni a dundumako le o kɔrɔ a bɛɛ ni a dundumako le o kɔrɔ a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛɲɛnen do le la yala o le n'a dɔ taara la ka kɛ sabali munna kamasɔrɔ an t'a fɔ n ko wa wala i wuli wala a ta o kɔrɔ ka do fɔ an ma i ni a fɔ a daminɛ la komi wa na bɔ tɛmɛ wala ka i fɔ a daminɛ la i wuli i sigi i taama i bori wala k'a fɔ a daminɛ la a gbasi a tɛ a kɛ tan a don an b'o ɲɛfɔ n hakili la mɔgɔ tɛ fili o ma ten to o rɔ k'ale bɛɛ n'a dundumako le wele n'a kɛra i b'a kɛ mɔgɔ lɔla a la mɔgɔ lɔnya alu la o bɔra ɲɔgɔn ma ka bɛn a na dundumako ma a dun bɛɛ tɔla ne a ta o le la o kɔrɔ a bɛɛ dundumako a tɔla ne o le la k'a fɔ ko dan yɛrɛ la wala dan yɛrɛ la dan yɛrɛ la kamasɔrɔ o ma ko kɛbaa dɔrɔn de la kɛbaa o la ko kɛli ye dan na a yɛrɛ de la kelen kɛn yɛrɛ la ko kɛbaa a ye ko kɛla fasa ye kɔni a t'a kɛla mɔgɔ wɛrɛ la a y'a kɛla a yɛrɛ de la tɛmɛ yɛrɛ la ko o fana o ye kɛli kɛla fasa ye kɔni mɛ y'a kɛla a tɛmɛna o la le k'o se mɔgɔ wɛrɛ ma k'o se mɔgɔ wɛrɛ ma kɔni o rɔ sisan kɛbaa dɔrɔn de dan yɛrɛla la o kɔrɔ dan yɛrɛla mɛ nin ko kɛbaa dɔrɔn de o la kɛbaa dɔrɔn de o la o rɔ o la ko kɛtalu tɛ bilala kɛbaatɔ la o kɔrɔ o kɔrɔ de ko o la ko kɛtalu k'a fɔ ko o kɛla mɔgɔ wɛrɛ la o tɛ fife mɔgɔw b'u kɔnɔ pewu o tɛ fife bɔn kɛbaa ni kɛbaatɔ ye kɛn yɛrɛla la sa o kɔrɔ a ye fɔla min ma k'a fɔ ko kɛn yɛrɛla n'ale mun don nin ni ko kɛbaa ni kɛbaatɔ ye o la nka mɛn ye kɛbaa di o kelen de ye kɛbaatɔ di o kɔrɔ mɛn ye kɛbaa di o kelen de ye kɛbaatɔ di yala olu fana kalan wele a kɛra kɛbaa la tɔrɔya ye ko mɛn dɔ
ulu tetre la alilo ukoson ni ka ale la krosi momo na ye mpafo kenyere la kuma subo ni aye ba lone ko keba ya kala jire la mani kala krosi kuma subo ni akeba toroya soro na ro ito ila kuru ro nya susuka ite wo yela kenyere la kuru ro nya susuka kama soro ako keba ye akala jire la modun te toroya kurusi ikire la fefe oro ite fo yela ale kono ye fo anya ko ye menno ko men ni konya aye kuma subo damale kra ba akela ajire la akela ajire la ogoro modun te tora ta ka le jire kan namulo famu keba ni keba to ye teminjire la fana la ogoro ko keba teminjire la fana ko keba ani keba to ko ye wala fasai yala o fana ye tunyale ko ye keba ni keba to ko yala fasai bo ko ofla be atale ko ni ko ofla be ye atale me ko kala ana yi kala mena mo sukulente me ko kala ana kala mena mo sukulente bon abe fana dise ko do lola doma wala ka ko ke ala sisan iko mi basili sisan be ka lon ka ko na fara ko basili ko tisi ka so kenjire daro muna kama so akeba la troya le basili do oro iko me ate kenjire ladi ora kanga ke teminjire ladi oro ne be se ka ele basi o ko ni watne ngelo la ele fana be se ka ne basi ora ni se ka alonyoma au te se be ale alu fana suya le odi o ko le femfen ni mbafo ale labarla fanfano o koro ko ke ba to lo la jire ma ko ne a o lo la mo ma ko abe fana ni se ko do lo la do ma ko ni do ka ke wa lo do le ma ni do fra ka ke we ya lo do le ma wala ka ko kala ko so ke ba la kuma ye bla la gbero ale poso do ko ke ba kan ani ke ba to fana kan oro nanka kuma subo suya saba menu le halala cross a fola ke kuma kenya me mako ke ba kan ani ke ba to kan alu la sala berebre ke labantan ni temingira la muna kama soro ole la ko keta ani me ya ale la ko keta me ya kala akala mo gore o fana kala do ni fana la o ko ko mi mo flale ale di mente mo sugleni o ko so ne le gbasi ele se ne gbasi la o ko so ni ne gbasi da ele bulo na fo ko mara gbasi o ne men gbasi ne le keba to kan ni ele men gbasi ka ko ibra agbasi wala ibra gbasi o ele kuma fo nya wole keba kan iko ba adun ko le ka fo ko kuma su be na adun ma to le be tabra fo danyela keba to la kenyere la keba to la koni keba to ni keba o be mo kele ni koni teminjere la me keba di o te keba to fana o te keba di o koro anye kuma da ku melo ni ay la sala bele ke ka nyabo meno wole teminjere la tadi kama so o keba ni a keba to o fana ni nyona fifi ali se ya o se ka ko na ni ka fo ko na ira ko mbra na ika be kile na ni jire mbra na yalo o da fane koni fonya brete mbra na la ko fonya brete la ko po fankling brete la menisi ka kuma kowlo koni ka se ko mbra agbasi isi afula ko abada ngbasi wala ida ko mbra agbasi adi se fula fana ka ko mbra agbasi atori mbra agbasi ani abada ngbasi ani se ka ni fla befo koni mbra na anti se ko fankling fo muna kama so keba totola kuni bawo keba to ye teminjire lala uguson mra gbasi ani atodi abra ngbasi uberisi fola ako loko uguson keba la kuma ye bla la gbero ale busodo oro me ko kela oro afola le mako keba to fana la kuma bla la gbero ko keba to kan fulo fana male ko keba to kan ora tisen ani se ka woro na nyako woro na buzoli ke kabe keba kama wala keba to kan wole force lisa ora nanka atori kuma nyafo kabe keba kama wala keba to kan bon anye keba ta men volo yalo wa tale di adana fififi keba to kan ufuna ta di adana fifi ugrole na frase ko konin sen idan na konin fola fase konin ka konin foya mailema yalo ulto ko konin sen
ali se yomi ele to do la ni moda da ba kama ye ba ye bankura yo fana la yalo we man ne ke balla foli kenya do le oli abe foli ko ni doni wonata sibuloma doni wonata sibuloma mba we nyamen kan don sen wala ko ni sen o nyamen kan odi mba kuma sem fana ye tene o koro ka kuma fo nyane do ka o ka banka fo nyako de ma mene do tekle fifi lamaro mbada ademe nele o keba di ya nele o keba di ya mbra ademe okoro we jetin nala de memba kani nele de memba di yoro na woro mbra ademe nele na ademe na koni ka foko mbra ademe mo gbere le o keba di ne de memba to di okoro ni ngongo mbra ademe mo gbere le de ni o keba di koni men de mene yala wole de memba to wole nejire nim flado folo ye keba de menin kela kanedi folo ukoro kuma folo ka foko mbra atodi mbra ademe afok no mbra ademe afo mengena ambula ko mbra ademe ni ne folo di koni afo mengena ka foko mbra deme yala ni flana ne anya to folo ni flana ko do folo tadi kuma di gaye wole flana ni sisa ko ni flaro ko do ulemantani ani ba man ni flaro folo ye keba deme ni kela kanedi folo ko do ulema meni mbra ademe meno deme ni kala jo nan mun ne jiredi oye keba kanedi ko do oye nele kanedi ukoro le ko kene menye yala wole keba to ko abra keba to deme o wole fala fifi abra keba to deme ko kene mena abro deme koni flana we keba to deme nen kanedi keba to deme nen kan ukoro ningo ka fongo mbra deme ningo bra deme yala menjile deme nen so kana wole to foma akolo ko flana ko e keba to deme nen kanedi ka foko abra deme keba bulu ni manyina mo me kuma mena wala salale fifi ka lo ko suflale ko klente mbra deme uro keba ba kuma wala ka kuma lo amagbere bulu we keba kanedi ukoro menjire ko kela fifi iko minne wala ile hamante mogre ni o ka kuma bo ajiro ka afoka alotoluma boko we keba kanedi bo ukra kuma la di menjire kuma la wo wala akara kuma nyodi nene ile jire men kuma la wo hamante anye kuma la mena ko kan wo ni kuma ferane ulela halbi muno ay fola wala ma ka fo keba kan wo saba be kamawro yomi mbra ademe wala ibra ademe wala abra ademe ubela dene keba kan o kuna afole saka ko mbra ademe ani abra ademe ani ibra ademe we keba to kan damra bo melte wole akolo kumba keba kanine busuli kenya dafane nudi oro anna fen karna ko man ka ba damna la haka na se atodi laban kolata min la o ko kra ko bulebule wo ado sanen wo atodi atamo wo wala atamo do sanen wo wala masusoli wo ul fen wodi anolu mu me bela dene fola keba kanido keba kamone kama so wole no bela dene dantela ni na fara kwanya na kuma lunya bokoni bawo keba le kuma la wuldo ni ko ka fo ko mra na ele jire na mra iye ele jire na yeli gala wala mra aye ele jire na yeli gala ni don ka fo do ka ko ibrana halbi mun ele na ne ni ko fana ka ko abra aye ale na yeli gala keba ko ni don ko ka ko mra ko ibra nye halbi mun ele fana na yeli gala oro akara kebari akara kumanyo akara kumala de akara kumanyo akara gberedi ul femfem ba kuma kenya oro ulle beto kafoko keba kan fana keba to be loyro matene gbero ulero ko mba keba kanine busuli kenya dafane nudi bawo keba le kumala uldo wala ka kuma lo ama
fana keba ni keba to be lo yoro matene gbero ulero kabe kuma subo temingirla keba kuma subo temingirla keba la ku kenyama keba tola tisen temingirla akara kuma ladi akara kuma yodi akara gberedi temingirla me ko kela tuma be ule na la damna la oro kulu ya libro ka keba tola akodo kumba keba to ba kuma wala ka kuma lo ama gbere bulosa okoro ko kene menjire la taminyire la ro no jire le kuma da sa okra akeba okra le jire diba akara gbere akara kuma nyo diba akara gbere diba ole jetlam sa ko min keba to kan ko le keba to kan ni wa abe kuma ladi wala kuma nyo di hamante gbere di ube aka okoro imne di yo mra so ukura le se mra so murula wala mra so wonina ya fote droga ko mra so abraba ukura le ko fendu le kiso o men kiso ri o mafo iko mi o mafo o le na ko kela ukura le liye keba to kanedi ninte keba kan ibra so ningo ibra so fana ukura liye keba to kanedi keba kante abra so men so ne wole ari oro ni ko abra so tinyalo se abra so ko ni mena so la o to mafo oro na etene ni saba mu me bela de keba to kan ni mra ko ibra ko abra ko alu la krosi ko do man de men grana wole mra ako abra ako ibra ako adene folatene ako ni dominu akeba le yire malo ni keba malo femfeno we keba to kan ni kuna ngo teminyere la ala sala o le breke oro janto no keba to kan do nyuluma nyani danyere la be nyakele ne ma o yalo kunu ambade nke do ka nyinikali ke koduma yalo ngo da hotel la bar o la barla danyere la drone ro kunu ale na yi dai la barla kuma de ndula imale ori wala amale ori ma wala kuma jebi we yorona ni do akoyan ko keba to kan do nyuluma nyani danyel la be nyakele ni ma yalo danyel la do we keba drone fola ka kusoli ke onyama kapoko mrana ibrana abrana ida fofana ko nnada inada ani anada yalo bene wala ntada itara atara ntara itala atala ntara itara atara danyere la lo fefetola kuni kenye la ni taminyere la ulute sona o ma kenya bulebule do keba kando kamazo ni ko kafoko mra nko akakanka fotene wala nkanko wala nyenko akakanka fotene o kuni kafoko dadi se ka labara kolife fefe otise kake okuni ni ka fotoro ka ko nko da a otu ibra dafo muna ina dafo la yala ina dawo folale bo ka ni danyel la be klini ba amakenya okan dafo ne muna abra yele man ka ke ba to kan nko da dinen be bra ko mpana ko da nko da ora ndi dafo e wala ndi dani akodonyo be fana fo na wore akolo kokoni bawo keba to kando to wala anorobla kofona ye keba to ledi yo mra so tisen nangu ka fonko daniel la ngano bela dene buso liple anu boni nyoma ro nyumane kama so daniel la keba wojire le ye fefe yo mi mra na ne jire nane bo mo bre susu te ila ko fe okoni ni ka fo ale do ka fo ko mra so o yalo ku kene le jire mena ele sone koni jongi so umafo bo wala akala anye to no bla menu la barala danyire lado ani keba to kano alutelo ro kleno danyire la tai keba ledi koni tami kenyire la ato ani tami la ulutai keba to ledi so kala keba to le foloto ko mai ka ko mraso mraso murula no te ni tunga fanya ma murula nso mragbasi gonzana ni tunga fanya ma ato di karsabla mwesi gonzana
mra gbasi mra tro o ko le ko keba ma kuma fo me kuma keba ma keba ma kuma fo menke wala kuma ma lo menke ama o ko keba kuma ma lo ma menke wurena ato fobali tola bawo akante kamazron keba akante fifi uma dabla kuma doya akoni ko kene mena wole yire kuma ne adu frami son kado tofo katre to wala to no bla uli keba yire ledi danyire la kuma yaldo ni danyire la kuma yalle to wi kala keba di fasay yo abra na oro ani yejatilale yan yomi keba yire le fifi abra kuma ebra ani yejatilale yomi keba yire fe yomi mamadi bra kuma abra si bawo keba kan yire le fifi okoni ni keba to kan ne itunta ila nyawoma ya ila le mena ko kala uto ma fo ko kana mena uli to ko ne agola kumba antemine teminjira la wala menu kan busoli kenyaldo ukoro teminjira la busoli kenya pempe fone tuma tanin ko obela tuma tanin kelen bela drena awul be keba kanida anu be fola keba kanido munado men manya fo yin sani men kana na basa keba to kando sa nyina boli dole lada hanen ro men la tone teminjira la busoli do ko keba to kando ko nyina boli dole ko niye nalimu abusoli busula dala uro teminjira la busulan ka yeyele mana dale di keba to kando wala ki keba kan udul fere ulani okoro nangara keba to nangara busoli kala kabe o hakema an ko tere ka fon ko teminjira la ni kenye la min te busula dala wole nanye keba kando kuni nandara keba to kando ala kawe le manale ka kedani yomi nyaw se ka ko ntroda kama so ntroda kuma so we men ya wole trodi yalon atisika foko tro kune ya fala ka ko atro na don fala ka foko atro don kularo ko teminjira dale oro ni teminjira dale ama ko to flala keba ani ko kalamena yomi mbada atro wala abadan tro mbada itro ibran tro afonya woro ubela deneye keba kanezi kuni na foda ka foko ntroda oro mena troli kala o makufo ukorole ka foko teminjira la abada data yoro ndoya munana data la kamasro anna buzula keba to kanila nantunga buzu keba kana antundana la daira nya susuka oro ntroda mbra tro nyetrola nditro natro ukorole abuzula tumamen la anse ulukala fasai koni nyina bota men treye amulu keba kano wule ye kafoko ute busula dala kuni wule la dahane dondo ya adise fulafna itroda ibra tro yetrola iditro inatro atroda abra tro aitrola aditro anatro ukoro fimfim fonani ni be keba to kanili wonan tunga fose ngwana ke keba kanili afoto trele kako mbra atro atunga ka ya ka ko mbra tro ira ko abram tro wala mbra tro kata o nyama hakala ba ananya tro ako franco jantuno gure keba to kan dafane bulebule do bo ango ngo dafane bulebule mendi ni men ke esina o ke esina le pefe ni men no mbra ke o kenene pefe ni men no ketole pefe aye masusola aye do sala aye tambona bon atambona mfana ye do sala yo keba kan Kenya jom yuta ukorole anna busoli suya menun krana ikomi krako bulebule ani amasoso ani adosane ana dafabali na adosane ko lu fana ye kala nyamen kanwodi yalon ko keba to fana kan sila kala nyakelen pe oma oro ibaka Kenya men bela denen kalama mode menale kasika ijila kan ka nyabo ukoro feda ye kuma fulani kuma sibela ikalo mfase yemen fola ikalo mfase yemen sibela koni ko me ambela denen anna kamena
amete minala account nya ma ante anaje te botaka kuna bato krama ka foku ka nya fo ida ya bebla bla kene ka cling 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 aha oro tisan ni anka jatim na jatita toma aha ko keba to kan dafane mbulebulelu kuma subo ketuma ani afenefrelu kuma subo ketuma ni afenefrelu ko wala alumaso ni aludosa ni alutambo ni alutambo dosa ni kan aludula aha ukolo le anna men trana do di afana tawole ni ko u france la classe yomi anya fo senko fo yalam na ni saflam ko afo uya dale na ko taminyira lale oro ni taminyira lale oro keba umate ne keba to fana matene ila ko mra afo ko mi ila wala akram mra akram aha ko ni sisen afo me odi na fo kan ko afoda ni ka fo tron ko afoda jonga fo yala afo ba malo uya dale ko keba to kanime afoda abrafo ayefola afoto nigra masusola amafo atefola afotote aha adosane safoda sabrafo tayefola tafoto atimfoda wala atumfoda wala aterefoda atimbrafo atiyefola atumfoto afototi ani adosane ni atamu adafabali satum fora satimbra fo sa atinye fora satum foto aha anna menum folawdi ulubela de naye atodi finge temne ube temne ni abe temne ni aha koni ka alfo ka be tuma flamama aha ani binta yalon yoni ye binta tuma bulote bali doni ni ye binta adamna tola halbi munu anda tofo ay fola ko assistant tale ni ay fola abe kafo ay fola ko ka ko abe kafo aha ay fola adi fo anda fongo atefo kan kama susogoni atekafo atefola atefo adi hakito di meni bebla na do sangana se ama no te abe makle ko mi afa ala barana yanka bo sai fola o sai fola o sai fola o sabe fola sai ni yele se sai fola alu hakito kama jila barana kan ka genna sai fola sadi fo atiye fola atundi fo satuye fola alu hakito kama jila barana la sabani bela satiye fola o sa atindi fo we jatim la ikomi abinta alola ta adina fo we bisi ka brale do la ke komi confirm wo bet la ka video fleo ila kuma o bena tiale o ila kuma o bena sai fola aha sai fola aha ila kuma o bena aha ora sai fola ora sabe fola aha atiye fola fofu na kamasire kusbe ekala iba pense be ole to di hakli do sai fola sabe fola atiye fola atu sa atuye fola ko ni rodo no sai fola atiye fola sa atuye fola sa tundi fo atundi fo sa tundi fo kusbe ora lola ta
adina fo yalon halbi munun anye keba to kane bo nataka ka ko keba kane atefala ko adina fo kele ndina fo wala idina fo wala adin atodi ndina fo idina fo adina afo okuni yoro dun ya fo ne ka ko adina fo adina fo bo ana fo atefo sa adina fo wala sa abena fo sa na fo atundina fo atumbena fo atuna fo sa atundina fo wala sa tumbena fo sa atuna fo ande ahaklito choyawra jajire gama wala faida wolle keba to kani asine ka mensoron kafa kono ya ko nyafaliye ko ni mo kada ale lona fuido jale ka keba kan jire lo fififi keba kan wudo lo nyagude tala anna busuli kenya pemben kana na kodoma dajire la keba drone wala usil daro bawo fonya flate wala keba to kan atori kenyere la keba ni keba to wala kuni mo kelen wole ko lo la jire mo wora keba to kan langene ma to do bake kamazo iba fo ka fo mra unko ya se ko mra unko elina ijire kula kodi afo me kala ko mra ko akana kina mra ko me wori ko ina danyel lale busula kenyel lale busula kamazo afola ka fo ko ako ko koli kenyel lani tamingel la bere de nyon fekle kamazo asila fala ko iko asila fala ko ako ka fo saka ko am ni ka kenjere la suro men dron ye kenjere la di ka fo se ko mara o le mane do ne no tani sira ka kenjere la jire ire suro e ba fo ko akeba ni akeba to kan fola abule manya be mai tana suro na bo ikle na fla be ora finge anye wolle fulolo na nankullo ora taminjir la mutusa o menta keba ni keba to damfra bone wole o keba kan o keba to kan damfra bola kan lagbe kan ora ni amra baun la ni fanaye kuma subo fangore ledi ni ala sonda fayda muto anda gosla o danna ni la o ki kono otuma yani sini muna kamasron o fanaye bunda ku baba doledi o yemunedi wole kafoko kuma subo fabonu bo ikalo mena subo ko fasala anna kuma den suyane ma alle giriwane mbaye anna kano fayda duya kansiama alle giriwane mbaye bo alle sila mabadi bedla kake pensiama ni ka ben ani femenu frafra la nyonka ko ni ka tolu te ko gure fola ni kelina tolle wuli rete yele manale few ni fulu ba tolle wuli maloni mafili drone te abrapam bon maloni mafili watnengle la nika amankutu ko ni ka kuma subo mafre ya ilale kabe tuma kenya luma temine ani binta ni lola o yalo busulan li na lakana frafra lukan ka alla kulu yirman ka albonyoma ko no benata busuli suyal fana ambra wul fana karan yalo alu yido yele manale fayda adamaden kono kan fola ire kono sebenen jire an kono sebenen jire ni la korosili te ka fo ko sebeli tilin te yalo kan ye kono sili ko bare ay kono sili ko le fifi ete kala kala ma fo ni banda kan na ka nyam sene ni beye kaban ele la kan ye nyamen kan de akara ki yina yumi klenta tane de ni kan ye mu me be fana tane akara na makra be fana tene bona tete nyon fam ya te oro sisen amman ko yoro fana ya bola la korosili ya fola ko fa kuma suwo ye fabon siaman bare kuma suwo aye fabon siaman bare fabon ye munedi yalon wutane me mani ka men ka fo yalon man de jamana ye muso siamanta jamana de ko ko anye fa siamantini na siamantini ko ko zom idi fabon zro idi babon na tre wala idi bongo no li refna tre bo sumani mboloma kuma subo anye kuma subo membe ila ali su siamamba de nyonfe ni modala bo kuma fe su wolle klinga nya fana ko kuma subo bana ani kuma subo balinen ani kuma subo nyanrama ani kuma subo konrama ani bana ani kuma subo surune ora bana wulanta kuma subo suya dolle kuna kodote de yomi
ulbela dinen ladanen ka lula kenyi la kono wala danyi la kono amate tamje la kono dulu danyi la kono uli kuma su kono dulu kenyi la kono uli kuma su kono dulu tamje la kono uli kuma su kono kele fana danyi la kuma su dulu be uli kuma su balina ne iko kuma su double aha iko mi ka akuduguru ka firifiri ka kisikisi ka jiji wala ka yugu wala ka jeje hamante ka la kuduguru tuma siaman wuli kuma den flafla kuma den suklen flafla le di kano ko suklen flafla o alu bone atala flo den tala flo na fana boli nyoma yomi anna to selama nyameka aha yalo kuduguru li wulu femfe fola sunya fla de la ko kali tete na kelema o kuni na ka basili fo basili te fla fola o kuni ka fo ko basi o no te basili ko ni kelene fola kuni kuduguru li men fola ni ko fangale fo ko kudu ate fo nya fo ya fo ko kuduguru bo fili fo ya fo le ko fili ko ni ka ko fili ata ko de akoni sika ko de wala ko tana kalala bomba o sulle jere na kuma beneni o ko so ako ikalo ko kuma so be ko do kele fola kuma ro yala mra ko kalama iki so iki bam na bana fola ko kuma so bo we ko do le ke fola kuma ro tamasitoro koni aluketa la ko do ke fola o ko kuma so ye ko do ke fola tuma men kuma de men ye alu de mena ala keli wo tuma fola ko kuma de suya men ye kano ni alu kuma so de mena ala ko ke tuma fola ole to ko bosola hakilla o te ko do na nimtu alda ke o befna kalama o yo antemna ulukan nyamen bosola sidado wokun ne abosodi kala ko keta ketuma ida maro o yalo obragbe kala ko ta bo bosola ni kuma so te yemeni do we keni fola do ye ketuma fola ora di nyonde me ka kuma la tere kuma tibulo miriafo katun kuma sobo la ko keta be ye be na agire sunguna kododinya ni asoro nya lema okora anya kuma sobo fana fola ala na uldo be na nda dole adobe ne men kama jeku awudro ne fola ka be kuma ire fonya bagoni ale yomi kuma ya ahakli do nya menka an kono nya menka ni angara la bola mankano an kan fonyonye ora makoba ke mena ikumi makoye kuma ikumi ko ile afeka mena se kuma nyoma yalo amankana mati konoye koni bawo ima ko bla afoli la kenema dia bu afo mankane do afotola mangano amenu ikonodi yo labola kabe ijire la yini ne ma ya fe ka menfo kele ka keli ke ko kilimpe ko kele ka keli ke ko kilimpe ida akorodo ikomi sisam ne ba ka afula ka fo ko mra bo momo na amena nkan fo nyoldo wo ya jatilale ka fo ko ntenna bo namtu wona ndu kono ni modala bo kuma fe mra bo ko nte bo ngono mra bo aha bo men fo na odi kuma ire mu me na bo ole ma yiro ore oro bo odo ni maina oye boli u fo la suya kilimpila te da na te fo fo la ka bo sizen wala ka kelike ko yirga ida hamanten tu ya fo se ka fo ko mra kudukuru ntre fo se nintun ka fo ngo mra kudukuru ale se yomi doye be krangrana yoro iko bi yoro dama jina ko mi kuru krangrana o iko ni galo na be dai atete na be dro ma duma ko iba ko mra be oro we ko kele ne idala ipe na ndro na odi ibe ise duma ko be li uda nai kuni ni ko ka fo ko mra kudukuru iki son iki bang me ya mena obena biskile ka fo bo ina kudu men vola odi ka fo ko o to madan keli go glema aha aba doya ke akasia kele ni okoro kadam na flama mtu kwa afoni madam fo o yalo kuma afonya o ya idala ka fo ko la ko keta madan kele ma ka zro no mra bo ani mra be ulna kele pele vola ko hamante ka keli ni akairo ida okoro ale kuma sobo yalo akeka keli ko kele fo watadi wala ka keli fo keli men sia mangara nyonve yomi kuruguruli ofana tadi koni doni ka keli ke kaban keli ke ne yiro men ko fana fo ka fraka aha yomi ne afo se
nko alate wala nya fo se ka nko alasidi amante ya nko alako inya la me na la jo la o yiro le fola menu yekunguru na barala kashaya ulu kala mafifi ni ka fo se ko alako ani amako ani adoko ya lo na Kenya olema ka fo ko menu lala ka on ko le yiro le fola kelife okosom ni yiri kra latela okoro le ka abulonu kolu te ko kwala ko ni yiri kra matela okoro le ka afila bulu menu mame nile kuba akra makantile mata abasite okoro le ni afura ka foko alate okoro le ka fa ko ka yiri bulu late o kama so abulobra jamfa abra kijua na do ka amate kumalalu kuka ulfida bulu la kanya yomi nansira mansakina komi atodi pale ni rol la madu ni fenwula andwa ya ani latene kunyuma yilu matene kunyuma kalukulu kwafe ko ni angongo ka adote bo ya ilale ukoro te kuka amate ukoro te kuka alate ukoro le koye ka kale yiri le ka dote te ukoro le anye mani la ni do men fala ulie ko kayro le fala teli kayro le fala akolo ko volante ka keli ni Kenya ida bo keli kwa besi ka kefana ko ka keli ana Kenya me bo antem na do menodi keli ana kayro ko do ni keli ana Kenya wala ka dogura luida meno teklo ko ni be yela kuma subo do ani ala baranya do mba ni ka ya ko ka bo kuma subo fabonu dogura te kuma subo do talanya ka ben Kenya menuma an kan ye wulema akawlo ko mba kuma subo kodo la ko kumba kuma subo kodo la idalinyasu bone nyoma wole na asrasi la fabon siamani uranna le hala melo idala kuma subo kani ko le kene sabudi ka kuma subo do talanya kudama o ka ben alla ko keta jatema an kan te busoli nyama de an kan te busoli nyama fefe an kan ye kuma subo jire kodo le ma kuma subo jire kodo me idala la anna kano oro adotala nyama ni bana baline nyenrama konrama bana surone keni todo okoro kuma subo ke ani todo okoro mnedi ari se mi ka anna kama kuma subo danate ne la keni mella utuma anye keni tole kolai ikumi ka boke wala ka sunake o yalon verbu tamulo wala kuma subo tamulo yala na ngo iko iwuli isi tama o kuni ka fo o nya ma yente ka fo kuka kuma de ndo fo mena afọ ko nye na ke yala ogulema utuma anye tole fola ani ke nye na ke boke ni mo da bo ko alo haketo bo akawlo ko ke ani to do yota oro sisen yani anye ni bela alo haketo anya fo kana dan anya fo kana anya fo kana dayan ba anya to sinna mame doko mato sinna mato sinna dobeke mato sinna ba aldi haketo ka lu haklito ni no anna fola ka dan yoro me anya haklito ro ko do yimudi anna verbu men yamulo wala kelu men yamulo hamante atodi kuma subo men yamulo kuma subo lu bela denen ni alla ko kenyale doli yen lu keli drone fola ka dawuma kone doli keli kagan ka kay yoro mena awu fola fele kone doli yen lu keli le fola ana keli kenenya me doli yen lu keli le fola kone kaida a termination aklena bo doli yen anna kangire ma o kuma de o vocabulary spécial ladan akama kone akoladan to ani kele do ro anyen to angono nala sona ni anra sini andi anna kuma to da fawro
amisen binani ani woron la ni bo fayda bilo jate ana to nen ga jini kala ni ala sonna otuma anyal fula ani jo krabo ni jo yemi la krabo la kuma o ka molwe ake jadi ka u jantu la kuma gudu lo no to ye krabo tro la ba ama kuma gudu da tu ko ta do sa do da ta dalaka joni jo manga e dona kuma ko ramani ko yini gale molu sawro ala sonna yini gali ben ngoni gali ben ni nasla gadira krabo yini gale ben fe ay la ni ngal ka krabo basi te kuila aywa basi te krabo e ka kuma koloko kan wala na temenen doro yala ni san kɛra foko dɔ kɔlɔ min ye lankɛnɛmaya la kɔlɔ ɲɛnama sabaw yala a tɔgɔ le mɛrɛ di wa walima a tɔgɔ ye di kɔlɔlɔ le do wa walima mɛrɛ le ni a fɔra k'a fɔ ko kɔlɔlɔ yalɔ o kɔrɔ ye ɲɛ yɛlɛ a jirɛ dɔ kamasɔrɔ a kɔlɔ le lɔla mɔ ɲakɔrɔ bari Por entraînar tipo menino, tipo rapaz. Kodi akana kanyina de yomi anye me na ko drone te koni adamade nya sila me la sabulo ma ule ma oni seima oni ba ma odi onote kolosu ya mu me be da fanado o kolosu ya men don lone amulo la tebul dana tebul ma sunguno faida mo ya foko koronla koni kolo wona ne fo cheme ka jam atundum abi folido alu fretela le ka numero bla la alu dona alu fretela ma haketo al tolu srongoma kunanto foiro akoni me yetron me bola ni san foda ay fala male ko kololo koni yalon adamade hakli tumado la ko nyaminene bo bela denete ko nyaila nyakelema don la jatiro ko fana ta pembrele o were wul nya ka foko jina sudole bo ka ire bola tonero o kuma la sunyaro e ba foka foko ida masoso ni del lu jonyon tibula agbele lale o koni jatili boloma o fensuli ye jatila ambulo yire ne na fura ko yire wole ye zahira di wala wole ye phénomène di ulu fen wala alten fefe o koni kodulu kenya le akelaye kodulu kenya wole akelaye nyada la sa kodi bo ka foko iri mala itaye o sila siama yire ye men se ka ale kolo wulu ida mola yomi ele to ikola sisen anya fo se ye ikola yoro men kono yelen kabonya nyajire yire ma ikalo jikudu jibisena ndike inyasila ni ke inyasi la crosse watola ida le kolo liye kama sitaro ukorale ka fo ko anya mena samaodi ate yomi fenwo jire bola to ne lore komi dula dibido ya moli afra nyame koni yele men ye lola jifunya ro jifunya wolle ye yele ngbema wo sensena bo yele yirika o be fra ne yonka ayi belale koni ni fendo lola nyema men di seka lu sensen okoro men ye fanka kelena wala men ye kasaka kelena adi ulu late mi fankelen fe ubake anya wo nyina ma menu yila wolle ye kololo di anya koroka alu kololo anya anaye we kelen ay fala mema saka foko mrere wala mrere ay fala mrere ta ole fana ma ko subo nene we mune di niki to wula ka foko tele bola nyajire yire ma tele ba du bosia nyajire yire ma foka du kala ya tola o yala o funtani no le fana yele la bo funtani me laudi o bondo na nyonkan bo fonyo fana yala fonyo fana ila mala done ma o bondo na nyonkan o de nyaaye ole yela wulala kaka yojile nyaaye ole yela wulala kaka yojile wala kala ni afe ka tele abuluma bi tele no ikomi butron yiro mendo ibi nyalo sila ju janka o nyama ente ida tele bra butron du mala o kala nyajire ire ma o fo awie mbrabo wa be kinyina yomi jile o ko son nko fola dole afala ma ko subo nene bo anya yela nyama ka subo fana yela teneo o subodi tama o koza wala sa kusa di seka gisro ye kuni ko me ale hakli ko tenya o kan adwa tana wala gitre la ye mba wole to ka ko merere fana ato jire le mere di wala merere ato le wodi o kuni ko mi amna jete do am fana jila mai la ka subol fana jila mai la tene o ko so afla ma fana ko subo nene
o kɔrɔ le kɔlɔlɔ ani subu nɛnɛ wala kɔlɔlɔ ani mɛrɛrɛ kelen tɛ a bɛ a ta de ale kɔni bɛɛ yire ne de ale bɛɛ yire ne de munna kamasɔrɔ i bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛna wala ji tere la ye o kɔrɔ yire ne o kɔrɔ phénomène ne kɔlɔlɔ min fana o de i ɲa la k'a fɔ k'a ye yɔrɔ min i bɔ yen fana i tɛna wala tere la ye i kɔni t'a la tin ye o a fana yire ne de o a kama yire ne dɔ kɔni ale tɛ fɛn sugu ne ani jɔ karamɔgɔ a bɛra dɔ kɛnɛ n ka ɲɛ ye kulunje ɲininka pende bul karamo lamu kunun ka walada min karan ko gai bi woro anin kononto lamu temala nyafela ni dumala kunun ka min karan lonkula anko lonkula be abe masoso la lonkula masoso yoro la ko ika bo ikafo wo mu kile ya an bina duma don ibina lonkula do yoto o masoso li keda tele la iko ko bina no kono ko di moro iko ko jeli ya ko bi woro ni kono don bi woro ni kono ko bi woro ani kono binta lola iba ye longula amasoso da ka ma dumala amasoso da tele la wala dumala we mi wasu do bi o bem kilne dumala nyima yalo ikabo bi ika akoni gra chojo anya ntulu malo season ne ko de nenye ka fo nko bo boy wa fo ikoro ekwai na ni ne ofo dim senye akoni mfa be ya wala nkoro madu be ya uko kafo ko ikabo ni yalo angongo anye ahakilito kanya natreda kafoko terminendo tuma flama ni tuma flama le la bola la barala okoro yoro ni naya akaganka maso sole kafoko ikabo wala ikabo de akoni ni tuma kilema le la barala akaganka foya ne ko ikanabo muna kamazo ikabo okoro le ye tuma kilema fe kafoko iyebo okoro le tuma kilema fe kafoko iyebo awra tuma flama ikabo fete ula iron na lonkola tuma jona bo ikabo bo ani lonkola lola kafoko iyebo anya fula ka ngo itebo we lo we lo dola kuma wuru dayele le o latu nere nyata la mra masika datu ni afura ka foko longola lola yalo ni atidase ka ko binta lola le iko mi nyase ngo ndi bo ila ka ko itebo yalo tewe na tole masusola bo longola do fana o fana tuma flana o fana lola nene kamazron ikagan ka loko do la folo ni yo ke dogre membe na ke una tole ko ni afose ka honko bo yeta fenu sankana bi ni ngongo bo ole folo kan ka ke yeta fenu san tali wo obena ke kofele e komi obena ke kofele oro ole masusu la tela akuni bo men photo system ko masusu kala oro hal bi mu basite filite mala na ka famu obranya yo karamo me tega nyingali ke yoram
aha namu kuma buru daire Lonkola era iba la je a se ko manya. Mame. Lonkola. Ah, lonkola, ha. Aero ko manya. Ko lonkola kenani. Ela kuma la gbenante, ela kuma fokanya. Ah, haketo. No, mega lonkola se ve choco de foka. Ngo a se ve choco ina ele blanc. Afọ ko lonkola o kanyi lonkela kanyi lonchela fana kanyi o be kanyi. O koro ka mo lo kodo la, ani mo ka mo lo chido la, wala ka mo lo chido la. Kama soro amra deri ka arabu kan ne fo irondo ka ko jamarli wodo ye amru le di. Anu ta sito benade mo fana ira kangba nya fo grammaire nya fo kaba fana ko ile maseka kuma de kuma de bumune fe mema ukoro kuma de essentiel ko etese ko fo ila kama elo fana sika ke chimai jo ukoro le fanye longola ko wala lonkela wala elontila fuko le fo abele sise itise ka korofola de la kana ka so korofola toti la kana wala ka se ka do fo nya fo histoire re toti la kana yalo bulama ogelama yo me anya fo so ko tariku kamane do fo ire mu me pe fo ko na ngole ko mane tariku yalo bulama ogelama fe dia ko mo manga ka pe long ima me re tolo sigato wadanyai uyara yeah. Ade ninga gwete Kamo ninjo. amani jo Kamo ne kumala kolo kole kan fali kolo. Ani kene kolo. Wule ni wule ko fali kolo ye fuse le di fuse wule gri fuse fila kene wule to ka ko frisi kamo kulunje uraja bon wotuma adi hakato bi ntu ye gurini dala nyafe ka anna fenu fara dulira Allah anna la jina kran kafawo wo fara lete ala jati bo doni kafa gurale di koni amtunga tebede masuduma menfo na be mo de men ka kurona kran kanya fara le plan kafa gurale fana bien din doni mali ta kafa folo oye ole di mali ta jati bo ole fana plan ngol jala hotel anyabala anyabala bodoni ana chekoro badu le fana yi kafani sebe bana kafado le fana ni bo anyeme brindika okorole kafoko ngo kran wuriki de hamante anye kran keneme kani tisan kafanani ne yabulo brindidala malita kelen ani lajine ta saba ansira ka men masoro wurewuri wasa gwengo jida wasa kabena na atachi kuna amma gwengo jida ta o masoro folo kuni amba akonona sisa kuni nani wo be de wa fla le koro kapoko kapadin wase nala sona yeri note ni bande ubera bagala sona wasa tramo la kineta wala tenyaye nyependo gida la kineta fao akadao wala atampela mente branda logo la mata na furu men logo le yate mi yete anna kramen logo le tinya anka logo na dan na kurumen na wolete wole la na be anyala kramo donc ami wala madila min wala lagina min wala kuben ko didala anna loko men naka na de kurumen anna miriya min tala ala mala kan de miriya nyuma ba nko la sidon miriya gere tanambo
Karamala ala bunya basanda ya nyuma. Voilà. Anna Miriam Tala ni ala kan ban se ma ko man ka jinya masa mu anta min ko mala na ko tebra ke nku do ko ala ka men babla ke na lungulo saba am fla saba be din ku wadi ya ne ko fanka jabe ka ben to bukan na ra na jamana ko amin ala kitin gramo ala kitin amin me lugo me anna telegram na anna fikela ne mi ya fe kai wala ka ilo iko me ale alkolo ko ala ngala biya ya fe ka to ma ire yiro la biya ko di ko to ire be yere be se kala bunya yam ibiya ya igran na bunya do bayo ne bara la bunya abise kala bunya obere ngono Fimambra do anate Control kani please ara la bunya. Control ani please. Ngono abe bunya se ageta trasto malo na nyabala anyala kramo ala biya ne nyabala ala biya ne zan bilin digi do ye maka cha aga fen korole ale zan kama na anya te lokola de anya te lokola ile nyata la ba Nyatala. No, gramo logo nyata. Gramo. Abala pe logo tunale. Abene mo abrana. Mo era kana le logo kola. ale Abrana. Ngo kra wuri de. Abramo. Nina ko ne fara nina lana kama wuri de kan. Isan kabe alu ngono alu wala le nim tsa ala na nya wala na wala kinga wala ina kramo namo namo kafa furilla fi jele ten tableau le tempo wala tableau ni godi voilà allo ni basite otuma ba aljeri na wonya falla Allah burado ya ha Bara binana nato. Gole aljeri na wonya falla Allah dunya ni balla bol fa la position amen Dadroja. Mine na sani jala. Ka deja na sani ba. Ko ni se la kunuli la do. Ni se la